«Спартак» Чӑваш Ен волейбол дружини Раҫҫей чемпионачӗн пӗрремӗш лигинче лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ҫак ҫитӗнӳ пирӗн спортсменсене ӑмӑртӑвӑн турнир таблицинче иккӗмӗш вырӑна йышӑнма май панӑ. Волейбол хастарӗсен ҫитес вӑййисем хӑҫан тата ӑҫта иртӗҫ? Спортсменсем вӗсене мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ? Ҫакна пӗлме ман ӗҫтешсем те «Спартак» Чӑваш Ен ушкӑнпа пӗрле тренировкӑна ҫитсе килчӗҫ. Хастар пикесене те, тренера та пӗр тӗллев пӗрлештерет – ӑмӑртура ҫӗнтересси. Ушкӑнпа вылякан вӑйӑра урӑхла пулма та пултараймасть. «Пӗри – пуриншӗн, пурте пӗриншӗн» девизпа ӗҫлени вара кулленхи йывӑрлӑхсене парӑнтарса лайӑх кӑтартусем патне илсе ҫитернине палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Раҫҫей чемпионачӗн пӗрремӗш лиги Киров хулинче иртнӗ. Светлана Иванова тренерӑн вӗренекенӗсен икӗ матчра выляма тӳр килнӗ. Малтанах вӗсем Пушкӑртри «Салават» ушкӑнпа тӗл пулнӑ. Анчах та ун чухне ӑнӑҫу пирӗн спортсменсен енче пулман. Чӗмпӗр ушкӑнӗпе иртнӗ вӑйӑра вара Чӑваш Ен пикисем 3-0 шутпа ҫӗнтерме пултарнӑ. Ҫак ҫитӗнӳ «Спартак» Чӑваш Ен волейбол дружинине виҫҫӗмӗш турта хутшӑнма ирӗк парать. Вӑл Чӑваш Енре раштав уйӑхӗн 24-25-мӗшӗсенче иртӗ. Тӑван тӑрӑхра пулакан ӑмӑртура хӗрарӑмсен ушкӑнӗ лайӑх енчен палӑрма тӑрӑшӗ. Кулленхи тренировкӑсем, тренер канашӗсем вара спортсменсене пур енчен те хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.